Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Inta iba sa ti Matthew Kapitulo 5, versikulo 44. Ngam ita ibagak kada kayo. Ayatan nyo dagiti kabusoryo, kat ikararagan nyo dagiti mangidadanas kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Parpartakak pa'y ti Magna. Tapno sa anak amala daw. Ay, Magna aklangan. Tay supay mo't ti pagpletek. Malabsak manan gayam ti balay da Uncle Marco. Ne, talaga mo ta, Alex. Nagsapa ka man ama pa nag-eskwela? Uwan, Uncle. May mayat ti kastoy. Tauray magmagnaak. Sa anak amala daw. Agraraman mo't dagiti dadakkel mo. Amu damat nga daman manal mo. Magpagadalan da kapailaan. Sige, Uncle. Labsan kayo pa'y dito'y paraangan nyo. Ay, unay lakit din ti ulitig ko. Ay, awan pa'y matmariknak apan ang isakit na kada kami. Ay, mapanakit din. Baybay aklatan ti ulitig ko. Umadayo ka man kanyak, sika, Alex? Manang Anita. Umadayo ka kanyak. Gaputad di ka kayat akaabay. Inyakarnak nga rod ni sir. Dito yak kanon nga agtugaw. Di ka nga ron agsaksakar ka dagiti answers ko, ha? Saan ko nga aramid ti kasta, insan? Basta, di ka unay umas asidag kanyak. Ne, aday tanti instructor tayo. Agsardagan, di kan tumanagari. Ada ako, nanang! Ay na anak ko, nadaripus-pus ka manan itilingad. Malaing ka agsukatan. Madino agmagaday ta di tabagim. Nanang. Kanayon kamot nga minamagmag na. Kat adamot pagpletim nga inted ko itay agsapa. Masayangan ak nga mi, nanang. Isupay mo't atap no makatipidak. Ala, igaud mo ti agad anak ko. Tay karkarigatan mi ti mangisakad. Tapno na rimrim at tumot laeng ti masakbayam. Nanang. Ipakita ka dagiti tattao. Anasaliwanwan to ti panagbiag tayo. Apay anak ko. Adda ka di manen nangagmaw. Ningamin Uncle Marco. Awan pa'y mariknak apan ang isakit na kada tayo. Kaslasan na kabsat ni tatang. Ala, baybay amlatan anak ko. Tinapatag kat igaad mo ti agatal. Kaslad ikapayla na irwam iti panagsasa o ti ulitag mo. Masaktanak mo't ngamin, nanang. Kasta unay ti panang tagibasit na kada tayo. Ala, baybay amlatan anak ko. Ingka kat agpalasan. Tanay, agmerienda ka. Adda inling tak akamutay. Sige nga rod, nanang. O sige, Zenny. Sumurtak iti outing nyo inton Sabado. Siyak ti makamu iti amak. Ay, gayam, ada ka din ni Janjan? Umay ka mga anak. Nakaluto ni mamam. Sino iya deta kasarsaritam iti cellphone? Kuan, papa. Gayam ko. Agdamdamag may papan iti project media school. Kasta gayam. Alang arod. Umay ka mga Sige papa. Sumarunuak. Sige nga rod, iha. Sumarunukan to ni kusina. Wan, papa? Sige, Senny. Agsarita tantulangan ijay school inton bigat. Bye! Ay, naimbag lakit din. Ta saan anang ngag ni papa ti pan nakisaritak iti cellphone. Agripaso akan na imbag. Kaya't ko talaga ti makalpas iti panagadal ko. Kaya't ko ti makalungaw iti kinarigat.
Panak nakakada Uncle Marco. Akabalan mimot ti makaaon iti kinarigat. Diyos ko. Tulungan nak. Amang sarangat ka dagiti panubok. Alex. At dagapay matlagayam dito'y salas ngagbasbas sa anak ko. Rabi iuna yan. Maturog kakit din. Madamdaman to, tatang. Ilapas ko pa iti agripaso. Kaya't ko ti makalpas iti panagadal ko. Kaya't ko matumasinso, akas kada Uncle Marco. Mayat ti agarapaap anak ko. Nang runa, nubuyogam iti panagkararag. Amin aganwat mo. Ikamang mo, kini Apo Diyos. Tatang. Katagyaman ak. Taisaksakad yulat ti panagadal ko. Pagrebangan mi dayta adadakkel mo, anak ko. Mamati ak, ababaan iti tulong tinamarswa. Maaddaan ka iti naranyag a masakbayan. Basta di ka agliway nga umawag ken kuana, anak. Mabalin ka diti makilamisaan ken ka, insan Anita? Anya? Nagado alamisaan dito'y kantin. Apay adito'y kapay lang agtugang. Kan maysa. Amok nga ugot lang mananti kamuti ti balon mo. Idinto tati sidak agkakaimas. Ala, panawan na kun dito'y. Di ka kayat akasango. Sige nga rod, insan. Agurayak laangan iti mabakanti alamisaan. Darasam ti pumanaw. Diyak maimas ti mangan. No adda ka akasang sangok. Sige nga rod, insan. Panawan kan dito eh. Di ka nagsao. Darasam ti pumanaw. Ay, una yan ti pa nagsasao ti kasinsin ko kanyak. Madlaw, naawan ti pa nang sakit na kada kami. Ay, kaslasaan mi da, kabagyan. Ay, idinto ta mismo akabsat ni tatang ni Uncle Marco. Kaasimot day ta babae. Sana makabalasiw. Ay, tulungak. Nana, tulungan kayo na bumalasiw. Alaman garod, Barok. Itayak pa'y laang dito'y. Agam awan, timayat atong ulong kanyak. Lablab sandak matlatan dagiti tao. Ay, jakmat garod makapartak amag na. Gaputa na sakit, dagiti sakak. Kastagayam, Nana. Ala, umay kayo. Tulungan kayon. Agyaman aklaunay, Barok. Nagsingpat ka matan. Anday ta, Nana. Anda tayon dito'y bangira kalsada. Sige Nana. Agsubliak lang ijay. Taijayak amag na nga agawid. Iho. Mabalin ka di nga awisen ka ijay balay. Uray, taditalaeng ti balay mi. Asidaglaeng. Sige, Nana. Mapantayo pa'y nga ro di tabalayo. Kababain mat mapaayin kayo. Agyaman akno kasta, Barok. Ala, mapantapay ijabalay mi tagmerienda ta. Kan kayat kapay amakasarsarita. Adda ka din, tay agraraman nga anak mo, Danilo? Awan pa'y matmanong. Ken saan niya agraraman ti anak ko, Manong Marco? Anya ka diti masapul mo ken kuana? Anya asaan? Kat kundi adal iti kolehyo, idinto tamargirigatan kayo lang arudan iti panagbiag. Awan kid di asin nakada kayo anaganak na. Di mo kumamot sa wente kasta, Manong Marco. Ikarkarigatan mi apagadalan ti anak mi. Tapno saan ang maitulad kada kami. Anya? Agpapada kayo kit di gayam nga agraraman. Sige, pagadalan yo ti anak yo. Kat di dakto pabasulan, adi kay binagaan. Di yung amin pilitin agaw atin ti bituan, tadi umat kabalan. Kuston, Uncle.
Um, ah, Babaan iti tulong ti Diyos. Maragpat kung tumat dagiti arapaap ko. Ay, Jackman amo kada kayo. Ngam para makita. Numalpas mo ti adal mo, Alex. Imbag pa ti anak ko. Ta sigurado ang makalpas. Ngamin, adabus-buson na iti panagadal na. Saan akas kada kayo? Nga uray di kay payon mangan, tapno makapan kalaang iji pagadalan. Nanang, tatang, nasakta anak kadag iti imbagbagan ni Uncle Marco. Ngam pagbalinat dagi jay akarit. Tapno ad-adda pa'y nga agpursigiak. Pangaasim, anak ko. Saan ko mangagsaksakit tinagam mo iti ulitag mo? Ikararag mo kiti at tulungan na tayo ni Apo Diyos. Tapno saan tayo agnanayo na kastoy? Ken iraman mo mata niya kararagan ti ulitag mo. Tapno makaamirisan. Talaga matasaan, tatang. Kas iti naibagak itayan. Pagbalinak akarit, dagiti panangumumsida kanyak. Wan, anak ko. Mamati ak, anaranyag to ti masakbayam, babaan iti tulong ti namarswa. Agyamanak, iti kanayon yu apanang supsuporta kanyak. Nanang, tatang. Gaputa ipatpatagda ka unay, anak ko. Nanang, tatang, adda kamin kan ni Antiminda. Naimbag nga aldaw yo, kakabsat. Sige, kabsat. Agtugaw kayo. Mabit laang tamang isaganak iti pagsasangwan tayo. Naimbag nga oras mo, ma'am. Pasensya kayo na. Itinanong mo abalay, may. Awan parikot iti dayta. Awan gayam. Ingkaalaan tay ginatgatag ta iti ayan tilugan, Alex. Uwan, ante. Ay, kaya't miti agyaman kan kakabsat. Tauray saan da kakabkabagyan, si dadaan ka at umulong iti anak ko. Uwanyag paiso, kabsat. Ni Apo Diyos tulaengan ti makaammo amang subad iti kinaimbagyo kada kami. Amo yung amin. Ididamo pa'y laapan nakakitak iti anak yo. Nasayaat atao. Nalabit asyak ti inaramat ti Diyos at tumulong kada kayo. At tuwin dagiti makmakan, ante. Ala, ingkan idasar, kad agsasango tayo kadagiti dadakkel mo. Sagot ko na ita, iti umadanin, nagturpos mo, iho. Sige, dakamin niya agasawa ti mangisagana kadagita amakan. Kabsat. Kasanong matanda ito eh. Sana ka makatulpos ita atawan. Gaputaado dagiti back subject ko. Sigurado agumura da mamakan papa. Anya nga tataramidag. Anita? Anya ka diti pampanunutem, anak? Kwa? Awan, papa. Amokon. Pampanunutem siguro. Ti umadanin a panagturpos mo. Di ka agdanag. Adunto ti sagana tayo. Gaputa agturpusen ti kakaisuna nga anak mi. Addanton anak mi a maestra. Papa. Agturpos ka matlaangan, anak ko. Saan akas iti kasinsin mo? Amok. Saan ang makuturpos dayjay? Gapu iti kinarigat ti panagbiagda. Agraraman ngamin unay ang makaadal. Dinto ta saan lang aroden a kabaalan a pagadalan dagiti dadakkel na. Ang turpos ti kasinsin ko, papa. Isupay nga rod ti cum laude.
Anya, imposiblin sa dayta, anak ko. Sika ngay. Adda ka dimot award amahalam. Awan, papa. Pakawan andak. Ngam saan ka makaturpos itatawan. Oh, Nabaybay akti panagadal ko. Gapoy ti barkada. anya. Anya lang nga rodon ti kunan dagiti tattao. Impas pasindayag ko paimot nga rod ang makaturpos kay ti kinamaestra. Adtoy kami. Apo. Agyam-yaman kami. Kadagiti nabuslon a parabor mo kada kami. Apo. Kunak, no saan na makapagturpos ti kakaiso na nga anak mi. Gapo iti nalabas sa kinarigat mi. Ngambabaan iti tulong mo, Apo. Napasamak na ita. Agyaman kami met iti tao nga inaramat mo at tumulong iti anak mi. Sapay lako ma. Tagtultuloy latama tinabuslon a paraburyo iti pamilyada. Nakaragrag sakak, nanang, tatang. Kamaudyanan na, agturpos akon. Katsapay la ko ma, tamakasapolak adagos iti panggedak. Ay na anak ko, kablaawan da ka. Ta itilaksid dagiti ado arigat. Matunoy mo matlaangan dagiti arapaap mo iti biyag. Agyaman tayo iti Diyos, nanang, tatang. Kablaawan ka, Alex, iho. Nakaragrag sakak para kan ka. Agyaman hak, anti. Nakaumay kayo mat. Nga uray ko na yung adda pagnayo itangal daw. In-cancel ko ang dagiti pagnak itangaal daw, iho. Tapno maka-atendarak iti graduation mo. Kablaawan ka, Alex. Uncle Marco, Linalais ka lakit din, idi. Nagbalatag kanyak dagiti imbagbagakan ka, kaanak ka. Bakit din tani? Nakapag-graduan mo. Gaputan ni Anita kasinsin mo. Saan ang makaturpos ita? Naibarkada gayam. Adili mo kani antim. Danilo, ading ko. Sapay ko ma. Tamapakawan nak. Gapo iti kinakuspag ko. Ngagsasaoy di kada kayo. Manong, bayan tayon day ita napalabasin. Tinapatag nakamiris kan manong. Husto ni tatang, uncle. Mangrugi tayo manan. Katlipatan tayong tinapalabas. Talaga nagsaya at kayo at tao. Agyaman tayo kini Apo Diyos. Ti Diyos kat si pupuso anang pakawan kadagiti basbasol tayo, ngarod, rumbang mat as si pupuso tayo ang mamakawan kadagiti nakabasol kada tayo. Iti kasta, ad-adapay ti bendisyon ti Diyos kada tayo. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Iti direksyon, Virgie Baclay. Recording technician, Michael Logitan. Iti musika ni Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.